Ehk siis väga-väga pingeline mäng. Ja 1-0, Reio Kerro. Juhani, Võik. Denis, Serikov. Läheb teel seisuks 3-0.
mööda või? Denis Serikov lööb palli 30 meetri pealt latti. Serikov ehitab neljanda ja vahetuse sekund Siim Tolmusk. Kaks mängu, kaks väravat. Timo Padar, hooaja viimases mängus, viimase minutiga, hooaja esimene värav. Hästi. Hästi kui, super. Hästi. Võik, võiks tulema, mis on kõik, kus saadi peale.